Hrơi anai, hrơi tlâo, tŏ tui hrơi Khua tal 15 thŭn đăo C. Hiăp Adai hrơi anai ta mă hră Matthêô 11, glông 25 truh pơ 27. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua pơphun pơhiăp laĭ: Kâo pơư pơang kơ Ih, ơ Ama Khua rơngit lŏn, yua kơ Ih pơhơgŏm laih dŭm tơlơi anŭn kơ ƀing kơhnâo thâo pơmĭn, hăng pơrơđah brơi laih kơ ƀing mơnuih mơmuai. Sĭt Ama ah, yua kơ tui anŭn yơh khăp pran ƀơi anăp Ih. Ama jao laih ƀơi djŏp mơta kơ Kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ană, sa Ama đôč thâo. Hăng ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ama, sa Ană đôč thâo, tŏm ƀing pô hlơi Ană kiăng pơrơđah brơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng neh met wa kiăng khăp. Hrơi anai ta hmư̆ laih hră ơi Matthêô ñu ngă gơ̆ng kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta hmư̆ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp. Laih anŭn ñu pơhiăp hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai, ñu pơư pơang kơ Ama ñu pô. Yua kơ dah ñu laĭ pơthâo brơi, yua kơ ñu pơthâo hăng tơlơi rơngit lŏn. Yua kơ pô ñu pơhơgŏm brơi kơ ƀing dŭm ƀing pô kơhnâo, ƀing thâo pơmĭn. Ñu brơi kơ ƀing ñu lĕ ñu thâo, ƀing thâo pơmĭn anŭn ñu pơhơgŏm abih. Yua kơ dah ñu pơthâo brơi, ñu pơthâo brơi kơ ƀing mơmuai, ƀing pran jua djŏm hăng rơneng, hăng thâo khăp. Anŭn Ama Adai ñu khăp kơ ƀing pô mơmuai, ñu thâo khăp ƀing pô pran khăp kơ Khua Yang Adai. Ƀing anŭn ñu pơrơđah brơi. Tơdah lĕ ƀing ƀu hmâo tui hăng tơlơi ñu thâo pơmĭn, rơgơi thâo kơhnâo, rơgơi hăng tơlơi pơdrŏng, djŏp kơ gơ̆t ñu ƀu pơrơđah brơi ôh. Yua anŭn tơlơi ñu pơhơgŏm dŭm tơlơi anŭn ñu thâo brơi kơ ƀing pô djŏm rơneng, hăng thâo pơmĭn, hăng thâo khăp kơ Khua Yang Adai, hăng pran jua đaŏ gưt. Tơdah lĕ ñu khăng akŏ ñu ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn jing Ama Adai pơhơgŏm hĭ. Yua kơ djŏp bruă ñu ngă, ñu tui hăng pran jua Khua Yang Adai, ñu tui hăng Ama ñu. Tui ta tŏ tă anai tui anŭn mơ̆n. Tơdah lĕ ta thâo luă gŭ ta pô, thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, Ama Adai ñu amra pơrơđah brơi kơ dŭm tơlơi thâo pơmĭn, ta thâo hăng bruă gưt, ta ngă tui dŭm bruă Ama Adai. Tơdah lĕ ta ngă ang, djŏp bruă kơ gơ̆t ta thâo pô ta, ta lĕ ta kơdrưh. Či lĕ Ama Adai ñu pơhơgŏm abih tih djŏp bruă ñu kiăng kơ tơlơi rơgơi, tơlơi thâo anŭn. Ama Adai ñu ƀu kiăng kơ ñu ƀu pơthâo brơi tơ̆ng tah. Anŭn yơh ƀing ta, abih bang ƀing ta kiăng thâo luă gŭ, thâo pơmĭn, thâo pơprăp amăng pran jua ta, thâo čơkă tŭ Khua Yang Adai, čơkă tŭ Ama Adai, čơkă tŭ Ană ñu Khua Yêsu Kristô Khua. Anŭn yơh abih bang ƀing ta mŭt hrŏm hăng bruă anŭn kiăng hlơi kiăng pô pơrơđah Ama ñu hmư̆ hiăp tui. Anŭn yơh kâo bơni kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng neh met wa hăng kâo pơčeh amăng tơlơi anŭn. Bơni kơ Khua Yang Adai.